Hello everyone. In today's video, we'll be discussing the child development and pedagogy, यानी कि ਬਾਲ ਵਿਕਾਸ ਅਤੇ ਸਿੱਖਿਆ ਸ਼ਾਸਤਰ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੇਪਰ ਹੈ PSTET ਦਾ ਇਹ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ 24 of December ਨੂੰ, ਜਿਹਦੇ ਮੈਂ first 30 questions that is from child development and pedagogy discuss ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਤੋ ਇੱਧਰ ਤੁਸੀਂ questions ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਇੱਧਰ English। First question ਹੈ, the study of physical, social and mental aspects of aging is called, ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ C, that is gerontology, ਯਾਨੀ ਕਿ ਬਿਰਧ ਰੋਗ ਵਿਗਿਆਨ। ਸੈਕਿੰਡ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹਦੇ ਚ, which law of learning has not been propounded by Thorndike, ਮਤਲਬ Thorndike ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ law ਹੈ ਜਿਹੜਾ Thorndike ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ B, that is law of immediate recall। ਸੋ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ B। ਥਰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਹਿਊਮਨ ਗਰੋਥ ਰੈਫਰਸ ਟੂ ਦ ਚੇਂਜ ਇਨ, ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ A, the quantitative aspects। ਹਿਊਮਨ ਗਰੋਥ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸਿਰਫ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੁਆਂਟੀਟੇਟਿਵ ਗਿਣਾਤਮਕ ਪਹਿਲੂਆਂ ਚ ਜਿਹੜਾ ਬਦਲਾਵ ਆਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਹਿਊਮਨ ਗਰੋਥ ਕਵਾਂਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ the theory of psychosexual development of a child is given by, this theory was given by Freud, that is Sigmund Freud ਨੇ ਇਹ theory ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ। ਫਿਫਥ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, assessment of the students to monitor their progress is known as, ਇਹਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫਿਫਥ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ that is A part, assessment for learning। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮੋਨੀਟਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ ਲਈ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਫॉर ਲਰਨਿੰਗ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਮੁਲਾਂਕਣ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ the conclusion of valid deductive arguments is, ਸਿਕਸਥ ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ E, that is certain। ਜਦੋਂ ਵੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਡਿਡਕਟਿਵ ਆਰਗੂਮੈਂਟਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ A B ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, B C ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ A ਹੈ ਉਹ C ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੈਲਿਡ ਡਿਡਕਟਿਵ ਆਰਗੂਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਰਟਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ they are not experience based, probable ਜਾਂ observation। ਸਿਕਸ ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ A। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ ਜੈਂਡਰ ਬਾਇਸ ਰੈਫਰਸ ਟੂ, ਜੈਂਡਰ ਬਾਇਸ ਕੀ ਹੈ। ਸੈਵਨਥ ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਂਸਰ ਹੈ B, that is responding differently to male, female students without having sound educational reason। ਜੈਂਡਰ ਬਾਇਸ ਕਰਨਾ ਮਤਲਬ ਮੇਲ ਤੇ ਫੀਮੇਲਸ ਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਤਰੀਕੇ ਟਰੀਟ ਕਰਨਾ ਫॉर ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ ਰੀਜ਼ਨ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਢੁਕਵੇਂ ਵਿਦਿਅਕ ਕਾਰਨ ਅਤੇ ਬਗੈਰ ਲੜਕੇ ਤੇ ਲੜਕੀਆਂ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਵਿਵਹਾਰ ਕਰਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਚ ਵੱਖਰਾ ਵਿਵਹਾਰ ਕਰਨਾ ਮੇਲਸ ਤੇ ਫੀਮੇਲਸ ਚ। ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਹੂ ਹੈਜ਼ ਅ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਲਰਨਿੰਗ disability has, eighth ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ D, that is all the above। ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ specific learning ability ਹੈ, disability ਹੈ, that is a disorder in one or more of the basic psychological processes, difficulty in learning, problems not due to visual or hearing impairment, ਕਿਹਦੇ ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ learning disability। ਸੋ 8th ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ D। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 9th ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, for individuals to be motivated to satisfy self-actualization needs, deficiency needs to be satisfied first, who stated this? ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੀਡਸ ਹੈ to be motivated and satisfy self-actualization, deficiency needs, ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ C, ਮੈਸਲੋ ਦੇ ਦੁਆਰਾ, that is 9th ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ C। Then according to Vygotsky's theory, the purpose of scaffolding is, ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ Vygotsky ਦੁਆਰਾ ਥਿਊਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀਗੀ ਲੈਵ ਵਾਈਗੋਟਸਕੀ ਦੁਆਰਾ, ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਦਾ ਪਰਪਸ ਆਫ ਸਕੈਫੋਲਡਿੰਗ ਕੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 10th ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ D, that is to help students to acquire knowledge and skills they would not have learned on their own। ਮਤਲਬ ਸਕੈਫੋਲਡ ਕਰਨਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੱਚੇ ਖੁਦ ਬ ਖੁਦ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ, ਸਕੈਫੋਲਡਿੰਗ ਹੈ। ਸੋ ਦਿਸ ਵਾਸ ਗਿਵਨ ਬਾਈ Vygotsky। ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 11ਵਾਂ ਕੀ ਹੈ, ਗਾਰਡਨਰਸ ਇੰਟਰਪਰਸਨਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਇਜ਼, 11th ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ C, the ability to respond appropriately to motivation and desires of the other people। So this is interpersonal intelligence। ਇਹਦੀ definition ਕੀ ਹੈ, ability to respond appropriately to the motivation and desires of other people। ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਝ ਹੋਵੇ, ਉਸ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੰਟਰਪਰਸਨਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ।
फिर साडे को नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज कन्वर्जेंट इज सिनोनिमस विद मतलब जिहड़ा कन्वर्जेंट थिंकिंग है ਇਹਦਾ समानार्थक की है 12th ਦਾ आंसर है साडे को सी दैट इज इंटेलिजेंस ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਕਨਵਰਜੈਂਟ ਹੈ ਕ੍ਰੀਏਟੀਵਿਟੀ ਇਜ਼ ਡਾਇਵਰਜੈਂਟ ਪ੍ਰੋਡਕਟਿਵ ਥਿੰਕਿੰਗ ਕੁਝ ਨਵਾਂ ਸੋਚਣਾ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਵੀ ਡਾਇਵਰਜੈਂਟ ਥਿੰਕਿੰਗ ਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਰੀਪਰੋਡਿਊਸਿੰਗ ਥਿੰਕਿੰਗ ਵੀ ਮਤਲਬ ਕੁਝ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਰੀਪਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਡਾਇਵਰਜੈਂਟ ਥਿੰਕਿੰਗ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਨਵਰਜੈਂਟਲੀ ਸਿਰਫ ਵਰਡ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨੈਕਸਟ ਆ ਰਿਹਾ 13ਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹਦੇ ਚ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟਸ ਏ 13th ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਡੀ that is class of stimuli having common characteristics concept ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ class of stimuli having common characteristics ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 14th ਹੈ cephalocaudal growth means cephalocaudal growth ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ C that is growth from head to downwards ਜਦੋਂ ਉੱਪਰੋਂ ਨੀਚੇ ਨੂੰ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ growth ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ that growth is referred to as cephalocaudal growth ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 5th ਹੈ which is not the type of metacognitive knowledge 15th ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ B that is evaluative knowledge ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ metacognitive knowledge ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ evaluative knowledge ਹੈ ਉਹ metacognitive ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮਤਲਬ ਸੋਚ ਦੀ ਸੋਚ ਸੋ next ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ 16 four stages of creative thinking are 16 ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ D that is preparation incubation illumination and ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਥਿੰਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਥਿੰਕਿੰਗ ਦੀਆਂ 4 ਸਟੇजेस ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਹੀ ਯਾਦ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਪਹਿਲੀ ਹੁੰਦੀ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਫਿਰ ਇਨਕਿਊਬੇਸ਼ਨ ਦੈਨ ਇਲੂਮੀਨੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਫੋਰਥ ਇਜ਼ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ 7th ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 17th ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ the term inclusive education was used for the first time in 17th ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ D that is ਸਲਾਮਕਾ statement and framework for action 1994 ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ word inclusive education use ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ 18th ਹੈ the purpose of continuous and comprehensive evaluation CCE is 18th ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ A to improve the overall performance of the child ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ ਦੀ ਓਵਰਆਲ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਲਈ CCE ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਸੀ 19th is gifted students differ from their non-gifted classmates as 19th ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ B integrate abstract ideas more quickly ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਐਬਸਟਰੈਕਟ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਡਿਫਰ ਕਰਨਗੇ ਜਿਵੇਂ ਗਿਫਟਡ ਤੇ ਨॉन ਗਿਫਟਡ ਤੋਂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 20th ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ which is not the principle of universal design of learning 20th ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ C that is when it is to be learned universal designing of learning ਦਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚੋਂ ਕਿ C ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨਹੀਂ ਹੈ 21st ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਨਸਰ ਹੈ the word minority is derived from a language source 21st ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ B that is Latin word ਲੈਟਿਨ ਵਰਡ ਤੋਂ ਕੀ ਗਿਆ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸ਼ਬਦ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਝਮਕ ਕੁਮਾਰੀ ਘੁਮਰੀ born with a cerebral palsy is known for her contribution in 22 ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ A literature ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਟਰੇਚਰ ਚ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਆਪਣੀ 22 ਦਾ A ਆਨਸਰ ਹੈ then we have 23rd A teacher asks a question who would like to sit with whom during the class picnic. After that, she collects response and analyze the students' preferences. She may come to know of the most popular and the least popular students of the class. This measure is known as 23rd. That's our C answer. That is sociometry. Sociometry ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ study ਕਰਦੇ ਹਾਂ, तो ये sociometry ਦੀ ਇੱਕ condition ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 24th ਆ ਗਿਆ inclusive setup refers to 24th ਦਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਨਸਰ C all children with special needs CWSN stands for children with special needs in a regular schools along with children without disability so ਇਹ ਕੀ ਹੈ inclusive education ਦਾ ਇੱਕ setup ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਚ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ disability ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਇੱਕੋ regular ਸਕੂਲ ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 25th impairment occurs at 25th ਦਾ ਆਨਸਰ ਇੱਥੇ B ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ C ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇੰਪੇਅਰਮੈਂਟ ਆਰਗਨ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੈ both functional and organ level ਮਤਲਬ ਜਿਹਨੇ B ਕੀਤਾ C ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੋਨੋਂ ਆਨਸਰਸ ਕਰੈਕਟ ਹੋਣਗੇ
फिर साढ़े को 26th है dyscalculia is condition closely associated with dyscalculia ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਤੇ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ calculia means math ਦੇ related ਹੋਏਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ so 26th ਦਾ answer ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ D problem in calculations calculia math related ਜਦੋਂ calculations ਆਉਂਦੀਆਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ problem so dyscalculia is problem in calculations ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 27th ਆ ਗਿਆ Piaget's development psychology is concerned with 27 ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ answer ਹੈ B that is related to the cognitive development ਹੁਣ Piaget ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ development psychology ਆ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ related ਹੈ ਸਾਡੇ cognitive ਯਾਨੀ intellectual development ਨਾਲ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ 28 according to Piaget's theory of intellectual development schema is defined as 28 ਦਾ answer ਹੈ A the basic functional unit of one's cognitive structure तो एक cognitive structure ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ related to ਸਾਡੀ schema ਉਹ schema ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ related ਹੈ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 29th ਹੈ the number of stages in Kohlberg's theory of moral development are C that is 6 moral ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ Kohlberg ਦੀ theory ਸੀਗੀ ਉਹਦੀਆਂ moral development ਦੇ 6 stages ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ given ਹੈ and 30th ਸਾਡੇ ਕੋਲ last ਹੈ ZPD ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ Lev Vygotsky ਦੀ theory ਚ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ zone proximal development so ਸਾਡੇ ਕੋ 30th ਦਾ answer ਕੀ ਹੈ D so all of these are the psychology ਵਾਲੇ questions child development psychology ਵਾਲੇ question ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋ last PSTET ਦੇ ਪੇਪਰ ਚ ਆਏ ਸੀ okay thank you everyone